Onı hatırlağan, onı, onen laf etmegen künüm olmadı ve yoq. Er kün laf etemiz, er kün fikirleşemiz babamnen. Çünki, elbette, böyle insanlarnıñ ketüvi aramızdan, bu, elbette, coyuq. Bu tek qorantası içün degil, bütün milleti içün. Şakir Selim acayip bir insan edi. Men onı bizim tiri klassigimiz dey edim. Ve aqiqaten de şay, men o sözümden qaytmayım, aqiqaten de Şakir Selimniñ eserlerini alsañız, onıñ er bir eseri bir vaqia, sobıtiye, ola edi bizim edebiyatımızda, çünki o olacaq-olmaycaq şeyler aqqında yazmay edi. Eñ halqımıznı böyle eyecanğa qoyğan, raatsızlağan vaqialar aqqında yaza edi. Em şair, em terciman, em publitsist, öyle bir ince, öyle bir mısqılnen şaqacı, birevni canını da ağırtmay, amma vaqtı kelgende özüniñ grajdanlıq pozitsiyasını bildirgen. Sen ayğa da oşama, Küneş çıqsa körünmey. Oşama sen yıldızğa, Yıldızıñ ile söner. Yanardağ olma qızğan, O da bir külge döner. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay, Dünya bizge baqıp bir köznen küle. Dünya, dünya, öyle büyük dünya. Qalmadı aramızda birlik keñeşi. Şunıñçün qızdırmay Vatan küneşi. Şunıñçün yürüşmey, ey, halqım, işi. Şunıñçün bağrıñnı hancerler tile. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay, bir köznen küle. Gogolni tercime etkende Şakir ağağa aytam, Şakir ağa, kak mı perevedem Sedmaya voda na kisele? On takoy govorit, nu, kak-nibud perevedem. I perevod, çitayım. Menim tizemniñ, tizesiniñ alasınıñ, dayısınıñ qızınıñ bir yeri bir yerge tiyip kete. Eto bylo potrяsающе!